Simpaa, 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 simpaa! Ashibiti loori bili n-nyɛ li. A ko ʒili a yaɣa ka di paagila ti tiba. Ni ku yiɣisirina, bɛ daa tɔhigi ma mi ti ti deei m ba piri deei toliŋgbiri maa. Yaɣi ku ne yɛn kpuɣila deei piili toliŋgbiri maa m-bahi li kana Tamale nti mɔɣi ka bahi labi nti naan larigi niɣi sɔŋ mɔɣu. Tuma ka malila di baŋda. Tuma ŋɔ maa bi biɛhi li mi, m bɔhi li mi ka baŋ li. Ka di ka a yiŋ ni ni ti kpahim yi hala pɔi ka naan pili ya tibbu. To gbaami ŋɔ, ka ŋmahimi biɛhibiɛhi kaman bihili maa, ka bihili tiri soochi pam, to ku ŋmahimi ka bihili maa. Diriŋ 1 and 2. I go see you, what's up? Ai, so daa bi zaa bi tima business. Daa silimiingi maa kpimi. Daa ti ni lɛbila ge jahi nyaa nyɛ vɔɣu. Eh, a bi nya bɛ ni booni ma Simpaa? To boli ma Simpaa ka a nya. Simpaa. Sindibinli. A nya di dama yi yaannima nyɛ bɛn daa tibiri ba, yi banima ka m ba tibiri ba. A bi nya ka yi saha maa ninkura maa daa yuura. Zaŋli mi yaa n-gbibi a tiba. Ehe, di chi, di chi, di chi. To niŋmi ŋ-ŋɔ. Ehe, to di yuli baje. Yaŋɔnima, yaŋɔnima, zomiya n-kuŋ na ya! Ya yi ya lirima jiŋli din boli na ka o kuma. Diriŋ 1 and 2. Daadal kam ka o mali kuɣu bihi tin ya ka yi kpe deei Tamale daa ti kɔhi. Yi bi yi kana binshɛɣu shiiri o bɛ n-ta o nini ku kuui. Hal ban daa kpahi anabi Yisa ti masa ka bɛ daa yɛn ni o ti ku kpe alijanna maa. Yi bi mi vi tulli, to ŋun daa ti masa maa. Wa! Laɣiri adaka. Wala dolli. Amin. Diriŋ 1 and 2. A sib mahili ŋ-ŋɔ ka yin pun daŋ yi bi kɔhi koko. Zaŋ chaŋ bɛ ti yɛli ni kuriga anii zaŋ chaŋ kuriga awɔi. Koko yuli ku lahi mali koko anyina n-tom bala. Naawuni ni booshi. Naawuni ni booshi. M ba Gbanzaba, ma koko anyina ka a vara. Ka mɔri o nyɛma ka a kɔhiri koko anyina. A malila shɛli ni a yɛli. Ehe buŋ gbaaga maa dɔni ma. Dɔna di pan kpe, di pan kpe ni pa sahiri ŋɔ din kpe. A gba bi kɔbi nya.